Yua dah ta hơdip kơ đe lĕ hơdip kơ đe sar. Pơ ta ƀu kiăng ôh hmư̆, lĕ ƀu kiăng kơsem, ƀu kiăng lăng ôh, ƀu hmâo phara ôh, tơlơi anŭn lĕ ta jing dŏ mơ̆ng tơlơi kơnăm mơmŏt, ayŏng adơi ah. Anŭn anai abih bang kơ tơlơi anai tŭm klông kơ mơi ră ruai lĕ mơi kiăng ta ih hmâo pran jua hur har. Lĕ tơ̆ng thâo, tui duah tui sem, lĕ tui duah tui sem. Hrơi anai ƀu djơ̆ ôh mơi kiăng ta ih rŭng răng, ƀôdah mơi kiăng ta ih lĕ hil nač, tăp năng ih lui hĭ bruă tơlơi čang rơmang. Tơdah ih pla trong hăng, tơdah ih rah mơdê, thâo ih čang rơmang blan kơ mơ̆. Tơdah ih pla boh troh, ih čang ƀơ̆ng boh kơ mơ̆n, bruă đĭ čar hmâo phara ôh. Yua anŭn tơlơi anai mơ̆ng đưm đă ră hlâo, ur krao, ur krao lĕ ayŏng adơi ah. Ngă phrâo, ngă phrâo, ih yă, ngă laih. Tơlơi đaŏ ta nao laih. Ră anai hơget ta ka ngă. Mơi kiăng ta ih khŏm tui duah. Hiư̆m pă tơlơi tui duah, tui duah ih. Mă mơ̆ng ƀing ih tui duah anŭn. Tơlơi anŭn yơh, ta ih hmâo pran jua kơjăp. Mă mơ̆ng ih ƀuh anŭn, hmâo ih hmâo pran jua tơlơi thâo tơlơi čang rơmang. Đa lĕ ƀuh kâo gŭt čang rơmang tah kâo. Kâo gŭt hmư̆ tah ƀlŏr. Ƀôdah kâo ƀu tui tah bruă hmâo sĭt tah. Ƀôdah kâo ƀu tui ngă tah anai. Yuan lu laih. Ƀu djơ̆ ôh. Abih bang. Anŭn arăng ƀing ih tơña lĕ hơpĭn kiăng pơpĭn jing. Kiăng lĕ yua mơta, jing mơ̆ yua mơta mơ̆. Yua dah Ơi Adai ñu brơi rĭm čô ta hmâo tơlơi thâo, rĭm čô Ơi Adai ta brơi ta hmâo tơlơi rơgơi. Tăp năng ih ƀuh Ơi Adai brơi tơlơi rơgơi kơ ană mơnuih ta anai ayŏng adơi. Khŏng phang sơdang lŏn, ƀiă rơngit. Hlơr mă, ăt tơ ngă hmâo ia jan tui mơ̆. Mơnuih ngă. Ƀu yơh. Anih hmâo ia khŏm brơi ia mơ̆. Ta thâo mơ̆, ta lĕ anih hmâo ia khŏm hmâo ia. Đưm đă ơi yă ta hlâo ta ka ƀuh ia thâo đĭ hăng čư̆. Anai lĕ hiư̆m pă, ngă ia thâo đĭ hăng čư̆ lĕ. Ƀu yơh. Ñu bư̆ hnoh anai, bư̆ hnoh hnoh adih. Mơ̆ng pă brơi, tơlơi Ơi Adai brơi ayŏng adơi. Ta đah hmâo phara lĕ, lŏn čar anai. Ta lăng ƀu jing ôh. Ta lăng bruă anai, thâo hmâo jing thâo mơdă anai. Jing ôh ta lĕ. Sem ih lăng. Bruă hơget ih lĕ ƀu jing, bruă anŭn ñu či jing yơh. Bruă hơget anŏ ih thâo ƀuh, bruă anŭn ñu či ƀuh yơh. Anŭn ayŏng adơi, abih bang kơ tơlơi anai. Mĕ ma. Abih bang bruă ñu yua anŭn ngă ngin soh. Yuan pơhiăp Yuan anŭn. Tơlơi Jrai ta lĕ hling hlak. Tŭ bruă ta ƀu tŭ ƀuh ta ƀuh lĕ. Tŭ bruă ta ƀu tŭ hmâo ñu ngă hmâo. Anŭn lah. Yua anŭn mơi kơjăp ta ih abih bang bruă hă anai lĕ arăng tơ mă bruă anŭn abih bang arăng ƀu kông khai ta ta ôh. Mơi tŭm hmâo anŭn năng mơi tui mơdah, hmâo anŭn năng mơi hmâo mơdah ôh. Anŭn anai tơlơi mơi tui mơdah lĕ. Ră anai plơi pla. Mơi tui mơdah, tui mơdah brơi ta ih lĕ. Tŭ bruă arăng brơi mơi mơdah, mơi mơdah. Yua kơ lĕ arăng brơi mơi mơdah lĕ bruă hăng tơlơi juh lum. Bruă arăng čang mơi brơi mơdah lĕ brơi ih thâo pơmĭn. Bruă mơi čang arăng mơdah lĕ mơi čang ih hmâo tơlơi gum gôp. Bruă anŭn mơi dưi ngă. Lĕ bruă arăng ngă sat ih, ih pơdah pơ mơi, bruă anŭn mơi dưi ngă mơi rơkâo. Pơ bruă hrơi kơñ hă, hrơi pơgi hă, hrơi kơdih hă. Tơlơi anai yơh, abih bang bruă, tơdah mơi pơdah, djai lu. Ană ƀôn sang ta. Ih thâo yơh ană ƀôn sang ta. Boh pơhiăp đe ñu pia mơ̆ kăn pat lu klei, kăn pat lu klang, mơnuih lu klei. Anŭn dah ih lĕ hĭn tăm ôh gih kiăng anŭn. Tăp năng hiư̆m pă pran jua ană mơnuih ta anŭn, ih ƀuh laih. Yuan boh pơhiăp Yuan pia ñu lĕ chín người mười ý anai yơh. Ñu ƀu tŭ sa hrŏm anai ôh. Ră anai hmâo miet hil kơ anŏng, ayŏng hil kơ adơi, amĭ hil kơ anak, đŭ mơtao kah kơ hma pôl. Yuan. Anŭn dah, dah ih lĕ ôh gih kiăng anai ñu lĕ. Bruă anai mơi lĕ krŭ mơi kơ ngă gih anai djik mơi. Ih anai hil mơi tăp năng, ih anai ƀơ̆ng prăk ană ƀôn sang tăp năng, ih anai yơh. Ngă asâo Yuan, ih anai pơdjai gơ̆ yơh. Ƀu ta pơdjai kơ tŭ yua. Yua anŭn tơlơi anai, hmâo anŭn mơi dưi pơdah, hmâo anŭn mơi dưi pơdah. Yua anŭn pơdah anŭn. Ƀu pơdah kơ mơi lĕ, mơi ƀu dŏ lĕ, ƀu ih hrơi pơgi, ƀôdah hrơi kơdih ôh. Abih bang bruă ih kơtlang. Mơi kiăng ih dưi sem. Mơi kiăng ih hmâo gum gôp. Mơi kiăng ih thâo krăn kơ lŏn čar ih pô. Yua anŭn yơh tơ. Anŭn tŭm klum ră anai abih bang kơ mơi ră ruai lĕ mơi ƀu hmâo hil nač. Ƀôdah mơi ƀuah ih ôh yơh tơ. Mơi kiăng ih hmâo tơlơi thâo, hmâo tơlơi sem. Hơdip lŏn ala lĕ ta ngă hma kiăng kơ ƀơ̆ng boh. Rah pơdai ta kiăng yua pŏk. Ta ngă tông, ta kiăng hmâo tơm bơjeh tê. Ta ngă sang, ta kiăng hmâo pô dŏ, čong lăn hmâo kiăng hmâo pô rŏk. Ta čoh tơnao hlung ia, ta kiăng hmâo akan mơ̆n. Anŭn abih bang bruă, ƀu hmâo đuč đač ƀơi lŏn, abih bang ta kiăng hmâo. Samơ̆ tơlơi hmâo anŭn lĕ abih bang hăng tơlơi yom mơ̆ ta pô. Hơget kâo lĕ yom ta pô. Ta jah kah yua ta pô. Bruă ta hmâo laih. Lŏn čar ta hmâo laih. Ih thâo mơ̆ lŏn čar ta hmâo, ayŏng adơi plơi pla. Đa lu mơ̆ lĕ hĭ kâo ƀu thâo ôh, či ƀai lŏn čar ta hmâo. Yua anŭn yơh, ta ƀu hmâo tui duah ôh jing. Ta lĕ, ta ƀu thâo krăn lŏn čar hmâo. Yua ta thâo klă ta lĕ jing mơnuih mơ̆ng ơi yă, ơi adon đưm đă hlâo dih. Ta lĕ čeh boh ƀơi, ta lĕ amĭ phŭn kha đih apui ta, tơlơi sok ta ƀơi anŭn mơ̆n. Anih lŏn dăp ngư ta. Ƀu djơ̆ ta mơ̆ng Hà Nội, ƀu djơ̆ ta mơ̆ng Mi ôh, ƀu djơ̆ ta mơ̆ng Prăng. Khă dah anai ayŏng adơi ta nao pơ Mi, amĭ ama nao pơ Mi, pơ Kur, čar Prăng. Samơ̆ ta lĕ, amĭ ama ta mơ̆ng anŭn, ta ƀơi anŭn yơh. Ƀơi anŭn yơh lŏn ala ta. Yua anŭn. Ta anăm lĕ ƀuh ta bruă anai kâo ƀu ta ƀu tui hmâo ôh, djơ̆ lŏn ala ta. Lŏn ala ta hmâo laih, ƀu djơ̆ kơ ƀu hmâo. Ta tŭ kơƀah mơnuih kiă kriê ră anai mĕt wa. Ta hmâo mơnuih tŭ wai lăng lŏn čar kơ gai ta, yua anŭn hă anai. Ƀu djơ̆ ta, djơ̆ lĕ ka hmâo, ta hmâo laih lŏn čar ta hmâo sang ta anai. Ama pơdai ta anai, kơnung djuai ta anai, plơi pla ta anai, ƀuôn sang ta anai, čư̆ čan ta kyâo pơtâo ta hmâo abih ră anai. Hmâo yơh. Čroh ƀơi ta nao, ih ƀuh mơ̆ Yuan trŭn ta, ñu thâo mơ̆ čroh anŭn, čroh ia ta, ñu ƀu thâo. Ih tơña lĕ ñu. Ƀing Yuan tŭ Hà Nội khă tơña ñu lĕ ñu người dân bản địa ta mơ̆ ñu. Ih tơña čroh anai čroh ia hơget anai. Čư̆ anai čư̆ hơget anŭn. Ñu khŏm thâo. Anai ñu ƀu thâo kơ anai ñu hmư̆ tơ Jrai ta đôč. Tơ kơ ƀai ta ƀai yua čư̆ hơtrol. Ñu yua nuih anŭn, ñu yua anŭn, nuih tai mèo lĕ ñu. Nuih tai mèo, yua čư̆ ung, yua nuih tai mèo lĕ. Ñu ƀu thâo anŭn. Kah Jrai kah tring kơ mơi dŏ anŭn kơ plơi kơ pô kơ thâo kơ hyu djăp ñih tăm hiư̆m pă. Mă mơ̆ čư̆ dlơr anai, čư̆ hơtrol, čư̆ jrao anai. Čư̆ rơung anai, lu čư̆. Truh pơ čư̆ phă, truh čư̆ đôn, truh čư̆ pao dih. Ta thâo anăn čư̆. Anai ñu thâo mơ̆n ñu, ƀing ñu ƀu thâo ôh ayŏng adơi. Leh kyâo pơtâo mơ̆ng glai ñu kăn hmâo leh. Ta kyâo kơčik, kyâo răng, kyâo trol, kyâo tơpang, kyâo rơmui, kyâo hră, djăp kyâo. Ñu ƀu thâo ôh. Kyâo rơmui, kyâo hră ñu yua mơ̆ sa kơ yua yơh ñu lĕ, ƀu yơh. Ta yua kơ kyâo kơčik, ñu kơčik mơ̆ ñu ƀu yơh. Ñu ƀu thâo ôh mĕt wa. Yua anŭn ƀing Yuan Hà Nội anai, ñu trŭn mă lŏn ala anai. Ñu ƀu hmâo lŏn ala ƀơi anŭn ôh. Yua anŭn ta thâo lŏn ala ta kơnơ̆ng ta hơnai ta kơƀah mơnuih kiă kriê. Yua anŭn mơnuih kiă kriê hơnai arăng tŭ čon ruah hơnai lĕ pô hlơi thâo khăp. Pô hlơi hmâo pran jua gum gôp. Khă dah tŭ pơ mă Prăng, ƀôdah pơ Mi, ƀôdah pơ Thái, ƀôdah Campuchia, ƀôdah pơ Việt Nam tơ mơ̆. Hơnai arăng tŭ lăng. Ƀu djơ̆ arăng ruah ôh mơ̆ng Mi dah ngă khua hmâo. Mơ̆ng ƀuôn sang ta pô arăng tŭ lăng. Kơ mơi pô ruah ayŏng adơi, brơi ih thâo klă anŭn. Mơi lĕ jing ană ƀuôn sang. Wơ̆t tơ ih. Ta ruah tơ ñu. Đa mĕt, đa wa, đa khua mơduôn kơ tơlơi thun tha, tơlơi thâo hluh ta ruah tơ ñu. Ta kơmpŭ kơ ñu, support tơ kơ ñu đa. Ta support tơ abih bang, ană ƀuôn sang support tơ ñu. Anŭn tơlơi support anai hiư̆m pă. Mơi ră anai abih bang bruă mơi thâo. Pô ƀai mơi kiăng support. Pô ƀai mơi ƀu kiăng support ôh. Anŭn tơlơi Mi lĕ support anŭn, tơlơi ană ƀuôn sang ta pô ruah, ta ruah. Pô ƀai ta ƀu ruah, ta ƀai. Ƀing mŏ bruă ƀlŏr. Ƀing pơdjai kơ ană ƀuôn sang, ƀing pơlĕč, mơtač mơdar, pô anŭn ta hmâo ruah kơ ñu. Ñu ră Mi ñu dŏ ƀơi anŭn čai. Brơi ñu djru bruă ană ƀuôn sang mơ̆ng đôč. Pô djru bruă ƀuôn sang ti, djru ƀuôn sang anăm biă mă. Ta ruah kơ ñu anŭn. Mơi ta thâo ñu, ñu thâo ta. Yua kơ kơ mơi lĕ, mơi thâo ñu, ñu thâo ta lĕ. Yua ñu lĕ Jrai ta mơ̆, dah ñu lĕ Đê ta mơ̆, dah ñu Jring Jrai Đê Bơhnar, ta sa đôč ayŏng adơi. Yua anŭn ta support ta ruah tơ ñu. Anŭn ta ruah tơ ñu, ƀu djơ̆ ôh ta ruah tơ ñu lĕ. Mơ̆ tơ ta ruah ñu kiăng. Hil ta ĕp ta lăng kơ mơnuih kơ thâo ruah. Anŭn tơlơi pơtưh ơi yă đưm lĕ đă ră hlâo dih arăng lĕ mơ̆. Aseh hlâo arăng kiăng ruah anai blơi. Ƀôdah arăng kiăng pơplŏng tŏng đuaĭ arăng lăng tơkâo ayŏng adơi. Rơmô arăng lăng čuên. Mơnuih arăng lăng kơnuih. Tơ anŭn arăng kiăng ruah pô čon bruă, djă bruă anŭn. Ƀu djơ̆ arăng ruah plĕ, ruah plĕ ayŏng adơi. Khă dah ta rơgơi, ñu rơgơi kơ adih kơ anai tơ mơ̆n. Pran jua ñu ƀu hmâo tơlơi gum gôp anai, pran jua ñu tơlơi ƀlŏr anai, pran jua ñu lu tơlơi hưp ham anai, pran jua ñu pơđĭ pô anai. Arăng ƀu thâo ruah kơ ñu. Khă dah ñu kiăng ngă tơ mơ̆, ta ƀu thâo ruah kơ ñu. Tơ ñu ngă, ngă sang anŏ kơ ñu pô. Ñu mơ̆ ngă kơ ană tring čar kơmar ôh. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa ah, kâo tơlơi čun tơm anŭn bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang. Mông anai mơ̆ng mơnit mông kơ mơi pơdŏng đĭ dŏng, anai Dega News. Dega News mơi pơdah anai lĕ kơ anŭn 10 mơnit plơi pla, ƀuh leh mông kơdah ƀơi anăp anai lĕ, 10 mơnit, mơi pơdah. Tơdah mơ̆ hiăp pơrơkiao anai lĕ jing mông arăng ñu hmâo, tơdah tơ anŭn 10 mơnit đôč.